mwanyagetinge engima ejumapili yitariki 15 na Isato umutinywega ugatano na limo chipara chonspi nigo chiraro li ase ewodi bino ase a constituency ya Nyaribari Chache asegeti Kenya Nturago Green Stadium mwemsie bwe wodi ga ya ibeno omoske Steve Arikam nigo ariganire umuyega umutimukigima bogo chingira litkulia bagaka yani Father's Day ase umugeni bwesko arabe umugabana we county ya Kisii omoske Paul Simba Arati araye abarai bande kurwa asorongoiga nase chingongo gwetane Gusii Mariota Steve Arika mwemsewe godi ebeno wansa aba mama baitongo batenga mbiyamono asogo tali tukoliria Mother's Day twabwate omugeni bwesko omosubati May Simba Arati first ready abagaka naba promise tinga tare 18 motienyo yosta narongo twala tori tukunga Father's Day omugeni bwesko His Excellence omugabano ito Simba Arati ego intumwens twagoki litukerio umusiate tenga kotebigwa nigo intubwerorere kubwa amasabo nabyo amatera kurwa asichikwaya ao chingero kurwa abanyangero bali bachitenkuma Gusii yonse yali amakuru omugaka koromocho bunaliria tere twabisete nyamuro sanarero tira manganayo abantu baito gamoranje mozige tintakana ya inyangweso tigago chaya mayaka inyora nero kunyomete yosivini kwa moka ikiena yo nae tosabe nyasaye na yekegolie kega ekeke boigo oborwaria abobosa so free medical camp okubwata ebibande chigosori chichingencho abuna bono ogwaka achwa kwesegeso umuriro kuminyoka chigunime gose sakris waka omopira na megelio yegekoro cyumugusii urangiti sakawangiti otenya materere kwana karore bicha yabo tigatumira nyantura litukerio tumanye goro yabanyankonga baito namanga bwatekene Gusii tegwagi nero mutinyo sita nangoro mumino mutinyo sabata tawle tali molindo obo bokorwana ngana ntubo kamagaya nyobora tuletie karansara ngerio kyoro nombero mwabo na yande amange yukwibokya inchumwensi inchuto chengere amalitkiriga ya vaibuli abagaka yani Father's Day Jumapili yita Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mana na ndo mwancho muligereria kirogenderete kubwatie mirobiri yonsi ya Ndizi TV na bwo bwansu bw'Gusii cyaragire Chinsa Isato cyabona magoroba ekarango kwariganya SMS Amayia ngumanya ina kwariganire asenchira ere yobwekiranu itaganke yimatigatora nyorega tyari ngwariganirete asenchira ere yobwenye. Government has begun the journey to bring down the cost of living and improve the livelihoods, while at the same time fostering a sustainable inclusive economic transformation. Budget yo mwaka bw'ekibesa 2023-2024 nigo yasomwa bene n'umuwaziri w'ekigancha Njugu na Ndungu oyotebe serikali ya chakire mirobiri yo gokonya obugima bwo mu Kenya. Sisi kama serikali ya hapa Ikuta tunaomba mkono maombi yaweze kuendelea. Abantu nigo baburiwe gokonya amasabo chinga kyababwatani ao kubwatirana n'abarayi b'ekikanisa bachaki omusabara bw'okorari omurembe ase Chinsemo Kyogembo. As we speak about matters pertaining to work,
we must also speak about the millions of jobless people whose voices cannot be heard at a conference like this. Turigerere mono amaganio y'abali abatabwatiye emeremo no koborya ko murayi wense Dr. William Samoei Ruto. Ayo munanda mankengo kwariga ningoma nya senchira ere yobwikirano asensemo ya Facebook kendra gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo tweet wetera @Ndizi TV News eri otogendre gosanga nabo igo kwemanyia amanke eri triane Everline Osero to kubatrana nere Joshua Auta kweneke abuna wekeire asensemo yimanyiro kabana intwe wika omwero okwariga ntochaka senchira ya bene awase umuwaziri wekiganje kendi base serikali nene Professor Njuguna Ndungu litkolera yarabaga gosoma budget yo mwaka w'ekibesa mwaka w'ekibibiri no mwaka w'ekibibiri ase bunkenene ya serikali ukwana chingaki echoni go abaga kote babune serikali ya Kenya kwanza yabekire meroberio yogotoria oboyima bwo Kenya nigo amanke abaka gukwanirwa kurengana ne budget yo ase egatie chinsemo kirachikokonyeka ne chinsemo chinde nigo kirachiye konyoro wako konene kuri no muri keito Vincent Onyancha na tuwariganire teoroboti roikiranu kubwatikana nara ya yarenge ase budget yo mwako yo yarenge yechiringi trillion 3.5 ne mogo se 3.679 trillion shillings. The first budget of the Kenya Kwanza administration nase amagajo ye bungenene imeye county ya Nairobi. Order members. Chingaki chiogosomo we budget y'umwaka w'ekibibiri na 2023